pues vamos a tratar de hacer, imitar o lo que quieran, el sonido de Chewbacca, el amigo Chewie de Han Solo. Recordarán el peludo altote, trae sus balas acá. Bueno, pues ese güey. Va. Bueno, pues voy a tratar de explicar cómo hacerlo. Fíjese que yo veía chavos en la prepa que pues le salía, así, pues, chingón, le salía bien. Entonces dije, pues si ellos pueden, ¿por qué yo no? Pues ya lo estuve intentando, no me salía. Hasta que un día, un accidente, no, descubrimiento, o sea, accidente, descubrimiento. Estaba bostezando. Entonces hacía el sonido mientras pues, como que no gruñía Chewbacca. Entonces lo único que agregué fue agregarle el gruñido. Pero ese gruñido no emana desde la lengua, emana desde la garganta. Entonces deben combinar ese sonido cuando bostezan. Y así le sale el sonido, le sale Chewbacca. Y pues por mi parte sería todo. Lo curioso es que no podía hacerlo sin bostezar. Lo hacía mientras bostezaba. Entonces me quedó un reflejo. Cuando bostezo hago el sonido de Chewbacca. Y pues es medio chistoso estar con alguien bostezas. ¿Qué, güey? ¿Qué es eso? ¿Qué, güey? ¿Qué? Entonces, pues, está divertido, la verdad. Pues, inténtenlo.